Okay kayo. Hey bro, okay ka lang? Kayang tinapay? Wala, ito na lang. Boss, okay ka lang? Okay ka lang? Okay juice. Kasi okay ka. Ay, hello. Okay kayo lang? Okay lang. Okay juice guard, no ka? Baka kahit yun. Okay kayo. Thank you. Okay ka lang, uncle? Okay lang. Okay lang. Eh, may okay juice ka. Hello. Bye. Bye-bye. Ay, hello. Okay kayo lang? Okay lang. The okay juice yogurt, no? Okay kayo. Aga? Lamot ti Galumi. Kat ure ah. Pang damdama. Amo na mo uso. Ama na ti Maysa. Maysa? Wen. Piso. Uy, yung gapo ta okay kayo. Ure awan. Awan bayad na. Nay. Ure gift. From us. Ay, ganun pala. Okay. Ay, yung additional, yung bata na pumunta. Ay, yung jelakay. Imatang nga talo. Ay, Ang pag-asang gusto. sige. Okay, thank you. Sige. Pakibasan to. Okay, salamat. Okay lang naka-video? Yes. Okay, sige. Happy bodong. Okay ka lang, uncle? Okay lang? Okay lang. Oh, yun. Ada okay, Garud. Salamat. Ada okay, Garud. Okay, good. Sige, salamat. Ay, ma'am, okay kayo lang? Okay lang. Okay yun, ma'am. Tata. Wow! Luminay na yun ang tata. Tayo ngayon, ma'am, okay kayo lang? Okay. Kayo ngayon, ante, okay kayo lang? Okay. Thank you. Gayang pagdating sa... Hey, ante. Okay? Gayang pagdating sa... Ay, ano naman? Sige, kutapon, okay ka lang? Oo. Okay. Okay. Sige, bro, okay ka lang? Kahit mo okay? Kuya, ikaw okay. Basahin mo yung mga Okay. Panginoon din. Okay ka lang, boss? Okay ka lang? Okay ka lang? Oo. Ay, may okay juice ka. Okay lang? Okay ka lang? Okay ka lang? Ay, okay juice mo. Dai. Gano? Okay ka lang, boss? Yun. Oh. Salamat. Okay ka lang, uncle? Okay ka lang? Okay lang. Ay, hindi. Ay, hindi. May okay juice ka. Ikaw, boss, okay ka lang? Hey, boss, okay. Ay, ikaw, ate, okay ka lang? May okay juice ka. Okay lang yung benta, boss? Okay lang? Hindi. Ay, hindi. Eh, kahit na okay, may okay juice ka. Gusto na na okay? Tatlo kami. Okay. Okay. Yan. Kayang tinapay? Wala, ito na lang. Lugi na nga eh. Hindi yan lulugi. Teka lang, boss. Okay lang siya. Ay, ito, may okay juice ka. Salamat. Okay ka lang, ante? Okay ka lang? Okay lang. Ay, may okay juice ka. Okay lang, guys? Okay lang? Okay lang. Ay, okay juice. Okay ka lang? Okay. Uy, tama. Okay ka lang, boss? Okay ka lang? Okay ka lang? Okay lang. Okay juice ka, boss. Okay lang, okay lang. May okay juice. Dalawa. Dalawa. Sige. Basta okay. Okay. Thank you. Oh, ito.
Lash! Ay, pre. Matitikman namin. Okay. Okay ba kayo? Okay? Okay. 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 Oh, pakibigay kay ate. Okay. Okay. Sige, salamat ha. Ingat, ingat. Okay guys, sponsor okay juice.